ሰላም፣ ሰላም፣ ሰላም ተኸታተልቲ መደብና። እዚ መደብ ትምህርቲ ቋንቋ እንግሊዝ ንተዛረብቲ ትግርኛ እዩ። ሎሚ in the clothes shop ክንርኢ ኢና። ኣብ እንዳ ክዳውንቲ፣ ኣብ እንዳ ክዳውንቲ ኣቲና ክንሓትት፣ ዘድልየና ነገር ክንመርጽ፣ ክንዋገ ዘኽእለና ቋንቋ ክንመሃር ኢና። መጀመርያ ግን በቶም ኣገደስቲ ቃላት ክንጅምር። Shirt፣ shirt፣ ካምቻ። Trousers፣ trousers፣ ስረ። T-shirt፣ T-shirt፣ ማልያ። Shorts፣ shorts፣ ሓጺር ስረ። Jacket፣ jacket፣ ጃኬት። እዚ ኩሉ ግዜ ብእንግሊዝን ትግርኛን ብሓደ መገዲ ንጽውዖ ቃል እዩ። Dress፣ dress፣ ቀምሽ። Skirt፣ skirt፣ ጎና ወይ ቀምሽ ትሕቲ መዓንጣ ክንብል ንኽእል። Blouse፣ blouse፣ ናይ ላዕሊ ክዳን ደቂ ኣንስትዮ ኮይኑ ዓይነት ካምቻ እዩ። ብዙሕ ግዜ ኮሌታ ዘይብሉ ክኸውን ይኽእል። Vest፣ vest፣ ብራቴሊ ማልያ ንብሎ፣ ወይ ዝኾነ እጅገ ዘይብሉ ካብ መዓንጣ ንላዕሊ ዝኽደን። Underpants፣ underpants፣ ሓጺር ስረ ውሽጢ። Suit፣ suit፣ ጁባን ስረን ወይ ጁባን ጎናን ንደቂ ኣንስትዮ። Jeans is jeans፣ ትግርኛ እውን ጂንስ ኢና ንብሎ። Pullover፣ jumper or sweater፣ እዚኦም ሰለስቲኦም ንጎልፎ ዝምልከቱ ቃላት እዮም። Pullover፣ ጎልፎ። Jumper፣ ጎልፎ፣ ወይ እውን sweater ብዙሕ ግዜ ንጥቀመሉ። ካልኦት ኣክሰሰሪስ ወይ ተወሰኽቲ ንብሎም፣ belt፣ belt፣ ቁልፊ። Socks፣ ካልሲ። Socks፣ ካልሲ። Handkerchief፣ መንዲል። Cape፣ ቆቢዕ። ሕጂ ነዞም ቃላት እዚኦም ሒዝና ገለገለ ኣብ እንዳ ክዳውንቲ ዘድልየና ዝርርብ ወይ ንዝርርብ ዘድልዩና ሓረጋትን ሙሉእ ሓሳባትን ክንርኢ ኢና። Hello, can I help you? Hello, can I help you? ሰላም፣ ክሕግዘካ ወይ ሰላም፣ ክሰምዓካ። እዚ ጥራሕ ኣብ እንዳ ክዳውንቲ ዘይኮነ፣ ዳርጋ ኣብ ዝኾነ ዓይነት ድኳን መጀመርያ እትው ምስ በልና ከስተናግዱና ከለዉ ዝሓትዎ ሕቶ እዩ። ኣብ ገለገለ እዋናት ግን ኣብ እንዳ ክዳውንቲ ክንዕድግ ዘይኮነ፣ ስቕ ኢልና ክንርኢ ጥራሕ ንኣቱ፣ ሓገዝ ናይቲ ኣሲስታንት እንተዘየድልዩና፣ "No thanks, I'm browsing. No thanks, I'm browsing." ኣይፋል፣ የቐንየለይ፣ እርኢ ጥራሕ እየ ዘለኹ። Can I help you? No thanks, I'm browsing. ወይ Yes, do you have jeans? ገለ ዘድልየና ነገር እንተልዩ ኸዓ በዚ ኣገባብ እዚ ክንሓትት ንኽእል። Yes, do you have jeans? እወ፣ ጂንስ ኣለኩም ዶ? Good morning, can I help you? Good morning, can I help you? ከመይ ሓዲርካ? ክሕግዘካ ዶ? ከመይ ሓዲርኪ? ክሕግዘኪ ዶ? ከመይ ሓዲርካ? ክሰምዓካ ዶ? ከመይ ሓዲርኪ? ክሰምዓኪ ዶ? ሕጂ ብልምዲ ኣብ ድኳን ይኹን ኣብ ዝኾነ ይኹን ዕዳጋ ክንከይድ ከለና ክቕበሉና ከለዉ ክሰምዓካ ዶ ዝብል ናይ ትግርኛ ቋንቋ ኣለና። In English it's different. We say, "Can I help you?" ኣደማምጻ ዝምልከት ኣብዚ ብዛዕባ can ክንዛረብ ኣገዳሲ እዩ። CAN፣ can። ኣብ ገለገለ እቲ ኣደማምጻ ይቕየር እዩ። ንኣብነት ኣብ መጀመርያ ክኸውን ከሎ፣ "Can I help you? Can I help you?" እታ ቃል ኣብ መጀመርያ ናይቲ ሙሉእ ሓሳባት ትመጽእ ከላ፣ ኣክንዲ ካ፣ ክ ድብል ድምጺ ኣለዋ። Can I help you? Can I help you? እታ ቃል ኣብ ማእከል እንተመጽያ ግን፣ ንኣብነት ኣብዛ ካልኣይቲ ተሪእና፣ You can't, you can't help me. ካ ድብል ድምጺ ኣለዋ። ኣብታ ቀዳማይ ከዓ ክ ኦኬ፣ can I help you ክንጅምር ከለና፣ ኣብ ማእኸል ከዓ no, I can't፣ no, you can't፣ ካ ዝብል ድምፂ ትፈጥር። This is the difference we have in pronunciation of the word can. Yes, please. I'm looking for jeans. Yes, please. I'm looking for jeans. እወ፣ ጂንስ እደሊ ኣለኹ። እወ፣ ጂንስ እደሊ ኣለኹ። Yes, please. I'm looking for. Look for ማለት ምድላይ ማለት እዩ። ምስ look ደድሕሪኡ ስዒቡ ዝመፅእ ፕሪፖዚሽን እንዳተቐየረ ናይ ትርጉም ፍልይ የምፅእ ሓደ ሓደ ግዜ። እዘን ዝስዕባ ኣብነት ንርአ። Look at ምጥማት ወይ ምርኣይ ማለት እዩ። Look for፣ look for ምድላይ ወይ ምንዳይ። I'm looking for my pen. Where is it? I'm looking for my pen. Where is it? ስለዚ ምድላይ ይኸውን። Look for ስዒባ ክትመፅእ ከላ ምድላይ ዝብል ትርጉም ትህብ። Look after፣ look after ምክንኻን ወይ ምሕላው ማለት እዩ። I'm looking after my child. I'm looking after my child. ንወደይ ይርኢ፣ ይሕሉ ወይ ይከናኸን ኣለኹ። I'm looking after my grandmother, we can say. Okay. So look በቲ ስዒቡ ዝመፅእ ፕሪፖዚሽን ምኽንያት እንዳተቐየረ ዝኸይድ ትርጉማት ትህብ። እዚ ከዓ ፍሬዛል ቨርብ ይበሃል። እተን ሰለስተ እዘን ዝረኣናየን ካልእ ዝተፈላለያ ፍሬዛል ቨርብስ ኣብ መጻኢ ብዝተፈላለየ ኩነታት ክንርኢ ኢና። By the way, do you have shirts? By the way, do you have shirts? ንምዃኑ ካምቻ ኣለኩም ዶ? By the way ሕጂ ብዙሕ ግዜ ሓደ ኣርእስቲ ኢልና ክንዛረብ ጸኒሕና፣ ኣርእስቲ ክንክእል ከለና፣ ንኣብነት ብዛዕባ ካምቻ ዘይኮነ ብዛዕባ ካልእ ክዳውንቲ ክዋገዩን ክዛረቡ እንድሕር ምጽናሕ፣ ድንገት ሓሳብ መጺእካ ካምቻ ትሓትት ኣለኻ። By the way, do you have shirts? ስለዚ ኩሉ ግዜ ኣርእስቲ ክንቅይር ከለና ኢና by the way ኢልና ንጅምር። Yes, we have. What color do you want? Yes, we have. What color do you want? እወ ኣለና። እንታይ ዓይነት ሕብሪ ትደሊ? What colors do you have? What colors do you have? እንታይ ዓይነት ሕብርታት ኣለኩም? We have all basic colors. We have all basic colors. ኩሎም እቶም መሰረታውያን ሕብርታት ኣለውና። What is your favorite color? What is your favorite color? እቲ ትፈትዎ ሕብሪ ኣየናይ እዩ? My favorite color is blue. My favorite color is blue. እታ ዝፈትዋ ሕብሪ ሰማያዊ እያ። What kind of blue? What kind of blue? እንታይ ዓይነት ሰማያዊ? I love navy blue, but for shirts, light blue is also good. I love navy blue, but for shirts, light blue is also good. ደሚቕ ሰማያዊ ትፈቱ፣ ንካምቻ ግን ሃሳስ ሰማያዊ እውን ጽቡቕ እዩ። I love dress in light blue. I love dress in light blue. ሃሳስ ሰማያዊ ጀለብያ እፈቱ ወይ ሃሳስ ሰማያዊ ክዳን እፈቱ። ኣብ እንዳ ክዳውንቲ ኣቲና ኣብ ንመርጸሉ ወይ ኣብ ንገዝኣሉ እዋን ካልእ ዘገድሰና ዓቐናት እዩ። ብዛዕባ ሳይዝ ብዙሕ ንዛረብ። ስለዚ መጀመርያ እዘን ኣርባዕተ ንዓቐን ዝምልከታ ቃላት ንርአ። Small፣ small ንእሽቶይ፣ medium፣ medium ማእከላይ፣ large፣ large ዓቢ፣ extra large፣ extra large ኣዝዩ ዓቢ። ስለዚ ኣብ ዝተፈላለዩ እዋናት ሳይዝ ወይ ዓቐን ክንሕተት ከለና በዘን ቃላት እዚአን ንጥቀም ማለት እዩ። ኣብ ሰንተንስ እንዳእተና ንርኣየን። What size are you? What size are you? ክንደይ ዓቐንካ? Extra large, don't you see? Extra large, don't you see? ኣዝዩ ዓቢ፣ ኣይትርእየን ዲኻ ዘለኻ? ኣዝዩ ዓቢ፣ ኣይትርእየን ዲኻ ዘለኻ? ወይ ኣይትርእየን ዲኻ ዘለኻ? What about her? What size is she? What about her? What size is she? እሳኸ ዓቐና ክንደይ እዩ? እሳኸ ክንደይ ዓቐና? She's medium. She's Medium. She is medium. She is medium. ማእከለይቲ እያ። What color would you like? What color would you like? እንታይ ዓይነት ሕብሪ ምደለኻ? ሕብርታት ዝምልከት ኣብቲ colors and patterns ዝብል ካልእ ቪድዮ ስለ ዘሎ ኣብኡ ዝርዝር ምርኣይ ይከኣል። ነዚ መደብ እዚ ጥራሕ ግን እዘን ዝስዕባ ሕብርታት ንርአ። Blue, black, gray, green and yellow in plain. Plain ማለት ሓደ ዓይነት ሕብሪ ዝኾነ። Blue, black, gray, green and yellow. ሓደ ዓይነት ሕብሩ ሰማያዊ፣ ጸሊም፣ ሓሙኽሽታይ፣ ቀጠልያን ብጫን ኣለና። Do you have checked ones? Do you have checked ones? እዚ እውን ኣብቲ colors and patterns ዝብል ክንሪኦ ኢና። Checked ማለት ርቡዕ ኩርናዓት ዘለዎ ዓይነት ወይ ርቡዕ ኩርናዕ ዝኾነ ቅርጽታት ዘለዎ ማለት እዩ። Do you have checked ones? ርቡዕ ኩርናዓዊ ኸ ኣለኩም ዶ? Yes, we have. Have a look at these ones. Yes, we have. Have a look at these ones. እወ ኣለና። እዚኣተን ረኣየን። እወ ኣለና። እዚኣተን ረኣየን። ስለዚ እቲ ዝሸይጥ ዘሎ ሰብ ብኢዱ እንዳመልከተ ቦታታት ወይ ዘለዎ ኩነታት ከርእየና ከሎ ማለት እዩ። What about striped? What about striped? ሽራጥ ሽራጥ ከ? Yes. You can get striped shirts that side. Yes. You can get striped shirts that side. እወ፣ ሽራጥ ሽራጥ ካምቻ በቲ ወገንቲ ክትረክብ ትኽእል ኢኻ። We have a few striped shirts. We have a few striped shirts. እወ፣ ውሑድ ሽራጥ ሽራጥ ካምቻ ኣለና። We have also some spotty shirts. We have also some spotty shirts. ገለ ነጥቢ ነጥቢ ዘለዎ ካምቻ እውን ኣለና። We have floral shirts. We have floral shirts. ፊዮራቲ ካምቻ ኣለና። Can I see that one? Can I see that one? እቲኣ ዶ ክሪኣ? Can I see that one? እቲኣ ዶ ክሪኣ? This one? እዚኣ? No, the next one. No, the next one. ኣይፋል፣ እታ ካብኣ ቀጺላ ዘላ። ኣይፋል፣ እታ ካብኣ ቀጺላ ዘላ። The one above it. The one above it. እታ ልዕሊኣ ዘላ። The one above it. እታ ልዕሊኣ ዘላ። The one in the fourth row. The one in the fourth row. እታ ኣብ ራብዓይ መስመር ዘላ። The one in the fourth row. The yellow checked one. The yellow checked one. እታ ብጫ ርቡዕ ኩርናዓዊት። እታ ብጫ ርቡዕ ኩርናዓዊት። What size do you want? What size do you want? ኣየናይ ዓቐን ኢኻ እትደሊ? ኣየናይ ዓቐን ኢኻ? Medium. Medium፣ ማእከላይ። Try this. Try this. እዚኣ ፈትና። Where are the changing rooms? Where are the changing rooms? Where are the changing rooms? እቶም መቐየሪ ክፍልታት ኣበይ እዮም? Over there. The last but one on the left. Over there. The last but one on the left. ኣብቲ ብጸጋማይ ወገን ቅድሚታ መወዳእታ ዘላ። ብጸጋማይ ወገን ቅድሚታ መወዳእታ ዘላ። The last but one. Thanks. Let me try it. Thanks. Let me try it. የቐንየለይ፣ ክፍትና። ስለዚ ሓደ ክዳን ኣብ ናይ መቐየሪ ወይ መፈተኒ ክፍሊ ኣቲኻ ፈቲንካዮ ምስ ተመለስካ ትዛረቦ ቋንቋ ኣሎ። ኣብዚ ኸዓ Sorry, it doesn't fit. Sorry, it doesn't fit. ይቕሬታ፣ ማዕረ ኣይኮነትን። It doesn't fit. ማዕረ ኣይኮነትን፣ ኣይገጠመትን። Do you have this color in a smaller size? Do you have this color in a smaller size? ከምዛ ሕብሪ እዚኣ ኮይና ካብኣ ትንእስ ኣላትኩም ዶ? ከምዛ ሕብሪ እዚኣ ኮይና ዝነኣሰት ኣላትኩም ዶ? That's the smallest we have. That's the smallest we have. እሳ እታ ዝነኣሰት ዘላትና። That's the smallest we have. እሳ እታ ዝነኣሰት ዘላትና። I would also like a dress for my wife. I would also like a dress for my wife. ንበዓልቲ ቤተይ እውን ጀለብያ ደልየ ነይረ። What size? What size? እንታይ ዓቐን ወይ ኣየናይ ዓቐን? She's slim. She's slim. A little bit thinner than you. ቀጣን እያ። ካባኺ ቁሩብ ቅጥን ትብል። Have a look at this one. Have a look at this one. እዚኣ ርኣያ። That looks very good. Do you have it in white? That looks very good. Do you have it in white? ጽቡቕ ትመስል። ጻዕዳ ሕብሪ ኣለኩም ድዩ? We don't have that in white. We don't have that in white. እዛ ክዳን እዚኣ ኣብ ጻዕዳ ሕብሪ የብልናን። ከምዚኣ ጻዕዳ የብልናን። Would you like to try another color? Would you like to try another color? ካልእ ሕብሪ ክትፍትኒ ትደሊ ዲኺ? Would you like to try another color? ካልእ ሕብሪ ክትፍትኒ ትደሊ ዲኺ? White would be good. If not, I'll take light blue. White would be good. If not, I will take light blue. ጻዕዳ ጽቡቕ ነይሩ፣ እንተዘይኮነ ግን ሃሳስ ሰማያዊት ክወስድ እየ። We have a special offer on these dresses. We have a special offer on these dresses. ኣብዚ ክዳውንቲ እዚ ፍሉይ ህያብ ኣለና። How is that? How is that? ከመይ ማለት ወይ ከመይ ማለት እዩ? Buy two, get one free. Buy two, get one free. ክልተ ተዓዲግኪ ሓንቲ ብነጻ ትወሃቢ ወይ ትረኽቢ። Oh, that's good. In that case, I'll take the blue one and the red one. Oh, that's good. In that case, I'll take the blue one and the red one. እዚኣ ግርም። ከምኡ እንተኾይኑ እታ ሰማያዊትን እታ ቀያሕን ክወስድ እየ። ከምኡ እንተኾይኑ እታ ሰማያዊትን እታ ቀያሕን ክወስድ እየ። What color would you like the third one to be? What color would you like the third one to be? እታ ሳልሰይቲ ኸ እንታይ ሕብሪ ክትከውን ትደሊ? እታ ሳልሰይቲ እንታይ ዓይነት ሕብሪ ምፈተኺ? Let me see. That rose one will do. Let me see. That rose one will do. እስከ ክርኢ። እታ ሮዛ ትኸውን እያ። How much is it all? How much is it all? ዋጋ ኩሉ ክንደይ እዩ? ዋጋ ኩሉ ክንደይ እዩ? $90, please. $90, please. 90 ዶላር። ንክዳውንቲ ዝምልከት ወይ ኣብ ዕዳጋ ክዳውንቲ ክንጥቀመሉ ንኽእል ቋንቋ ብዝምልከት ዘዳለዎ እዚ ነይሩ። ኣብ ዝቕጽል colors and patterns ኣብ ዝብል ዝተፈላለዩ ዓይነት ሕብርታትን ወይ ዲዛይናት ክንርኢ ኢና። እዚ መደብ እንተ ደኣ ፈቲኹሞ ወይ ካልኦት ሰባት ክጥቀሙ ይኽእሉ እዮም ኢልኩም እንተሓሲብኩም፣ ነቶም ቋንቋ እንግሊዝ ምምሃር የድልዮም ትብልዎም ኣሕዋትኩምን ፈተውትኩምን ሼር ምግባር ኣይትሕመቑ። Thank you very much. That's all for today.